contoh kayak itu sudah ngisahkan Abu Bakar. Barang siapa cinta kepada Umar bin Khattab berarti sungguh-sungguh ia menerangi jalan. Bila cinta lawan Sayyidina Umar, jalan ini menjadi terang. Manakib Sayyidina Umar ini luar biasa. Di antara sahabat Nabi yang paling banyak bisi karamat Sayyidina Umar. Sahabat Nabi yang paling banyak bisi karamat salah satunya Sayyidina Umar. Madinah tuh pernah kena gempa. Gempa Madinah tuh pernah. Langsung diucapi Sayyidina Umar, diam, berenai tanah. Tuh ini lagi bergerak sampai wah ini terus lagi gempa. Kayak itu ya. Sayyidina Umar berucap, suruh Sidin berdiam, berenai tanah aja kada wani wan Sayyidina Umar. Saking jagaonya Sayyidina Umar. Dina bujur-bujur jagao tuh nang ini. Jakanya Indonesia nih ada Sayyidina Umar baharilah. Insyaallah kada ada kena gempa Indonesia. Diam ya Sidin, berenai tanah. Sungai Nil suah karing. Pada Sungai Nil itu alirannya dari sorga. Kan sungai sorga itu ada 4. 2 kada kelihatan alirannya, 2 ditampayakan ke dunia, yaitu Sungai Ifrat, nang ada di Sungai Ifrat, nah ada di Irak apa Iran itu. Lalu Sungai Nil ada di Mesir. Ini sungai sorga, tapi suah karing Sungai Nil. Zaman Sayyidina Umar. Tahu lah pian kayak apa cara Sayyidina Umar maulahnya bebanyu. Ditulis di sini kertas. Ammar bin As datang kepada Sayyidina Umar. Wahai Amirul Mukminin, Sungai Nil karing, kayak apa kami nepe akal kayak ini banyu udah ada lagi. Aja Sayyidina Umar inya karing sudah tulisiakan aja surat Bismillahirrahmanirrahim min Amiril Mukminin Umar ibn al-Khattab li nahri Nil. Andak di Sungai Nil. Mbah diandak bebanyu langsung Sungai Nil pian. Ayo bayangkan takutan Sungai Nil karing dapatnya ngaran Sayyidina Umar wara. Coba pang sumur pian nang karing timbai ngaran Sayyidina Umar kenalah. Mau kada bebanyu basah. Sungai Nil bebanyu karena ngaran Sayyidina Umar. Kan mukaramat benar Sidin. Rahatan mahutbah Sayyidina Umar mengomandu pasukan. Bayangkan, ayo berlindung Jasidin, berlindung segera di bukit ini. Rahatan mahutbah, kan bingung orang. Jurah halifah mahutbah layau. Sakalinya datang bubuhan nang berperang itu datangan, alhamdulillah jajaka kada Sayyidina Umar jama'auhi kami kada salamat kami. Kan mulai jauh kau menyetir orang. Bayang atau karamat Sidin lah. Banyak karamat Sayyidina Umar tuh. Setan aja bila tetamu Sidin maliyong. Amun Sayyidina Umar jalan kanan, setan ke kiri itu berjalan. Kedua nih salisihan Sayyidina Umar. Bayangkan bian, itu hanya Sayyidina Umar, sahabatnya Nabi, kawannya Nabi, muridnya Nabi. Bayangkan Nabi Muhammadnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Oh kayak apa? Jelas setan kedua di baparak. Nah makanya pian, amunnya kita nih hidup di dunia suah tamimpi Nabi, hendak meninggal dunia kina Nabi datang menuntai kita. Itu sabda Nabi, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadah. Siapa nang suah tamimpi aku jan Nabi dalam guringnya pasti batamuan aku di alam nyata. Maksud alam nyata inda sakaratil maut, ketika hendak mati. Ketika kita hendak mati, syaitan itu datangan, banyak datang ma'aur kita. Tapi kalau kita pernah bermimpi Nabi Muhammad datang menuntai kita. Kata kalau sudah Nabi Muhammad datang menuntai kita, pasti syaitan menyingkir semuanya. Pahamannya apa? Mun syaitan menyingkir berarti kita ini mati husnul khotimah. Lalu natijahnya disimpulkan, bila orang rahatan hidup di dunia suah tamimpi Nabi, maka itu pertanda inya mati husnul khotimah. Nah itu Nabi Muhammad. Sayyidina Umar lah, yaitu Sidin muridnya Nabi itu, apalagi nabinya kayak apalah. Sayyidina Umar meninggal dunia lantaran ditikam rahatan sembahyang oleh si orang Majusi itu. Siapa namanya ulun keringat lagi nah. Allah. Nang menyucuk Sayyidina Umar itu siapa? Al-Majusi. Lain. Pon?
Abu Lu'lu'. Nah, Abu Lu'lu' al-Majusi itu orang Majusi nang menyamar. Bahaya juga lah jadi tuan guru leh, jadi orang alim, jadi orang panutan, tahu-tahu ditikam mulai belakang. Dan makanya menang di belakang nih kada bubuhan papatuhan kita jangan asalan. Mapin ada nama nyucok rahatan bicara mah limbam. Oke iya aja lah. Ada kalau kue ada tamu-tamu asing kayak itu nah nan datang timbul rahatan guru baca ramah orang rahatan asyik cak cucuknya mulai belakang kada mustahil itu terjadi, itu kada mustahil terjadi lawan tuan guru. Wadah kami bahari di Kalua ada seorang tuan guru yang bebacaan tuh tegas, bukan keras tapi tegas. Keras kada, tegas, bedakan antara tegas dengan keras. Tegas sidin haram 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 ya sidin tegas mau orang mendengar sidin or haram haram jadi sambat bulik baca ramah kan sidin kada ada pengawal kada ada, dijaga orang di tengah timbuk, dipupuh pakai balok, meninggal dunia mati syahid beliau bulik dari dakwah dipupuh pakai balok. Itu naulun khawatirakan toh kalau kau jadi fotokopiannya tuan guru di Kalua Bahari bahaya. Dan itu tuh sudah pernah terjadi Bian, dan sudah pernah terjadi percobaan penyerangan kepada Al-Faqir. Jadi waktu Al-Faqir dulu medan dakwah Al-Faqir cukup berat menghadapi bubuhan yang kakak itulah. Sampai jam 11 malam timbul berita ingin diserang. Ulun waktu hendak disarang itu antara hendak kami hewan behira Bian. Bayangkan orang namanya nyarang ya Pak, saparapat kampung namanya nyarang. Bayangkan mun hendak baadu pandir bujur kadanya pasti bujur ampun ulun, karena ulun sampaikan murni hukum agama, tapi orang tersinggung kan ulun nih paparutan kada bisi awak kada taguh napa-napa jakan ulun taguh ulun hadangi biar hendak sekampungan hendak mahantam ulun hadangi kada taguh nih Bapak. Ada kawapak saat ya nang nih awak nih asah apa kami sana behira dari bang dengar hendak disarang orang. Bayangkan Bian. Ulun bahari berdakwah tuh sepeda motor sorangan, sepeda motor Mio Sporty tahun 2009 tuh. Sepeda motor ulun bahari bertulisan di belakang berkat guru, di pinggirnya manis bagamat tulisannya. Itu bahari medan dakwahnya masuk ke tempat-tempat yang ya kayak itulah. Sorangan ulun kada ada bakawan bahari. Bila ulun bicara mah kemana-mana tuh bawa speaker sorangan. Salon nang beces tuh ulun bawa di halapatan Mio tuh bandak nih tuh. Kenapa ulun macam itu? Kita meniru akhlak guru-guru kita supaya jangan mengalihi umat Nabi Muhammad. Di kampung-kampung itu orang kada terpikir menyewa sound system, kada terpikir kayak di kota kayak ini. Di kampung tuh bila aruhan seadanya tuh Bang. Bila kada bemek bemantahan tuan guru ceramah kayak itu. Nyaring bibinian baka kawat dipadu pada tuan guru ceramah tahu lah. Ulun kada hakun nang disampaikan tuh sia-sia. Itu prinsip ulun dari dulu. Prinsip ulun kayak itu kada hakun nang ulun sampaikan tuh sia-sia. Masa bepandir lapah-lapah na mendengari kada ada. Maka ulun berpikir caranya supaya orang mendengar harus pakai pengeras suara, menukar bemodal kan kayak itu seadanya seadanya napa kada kawan dengar orang jamaah tuh kada kawan mendengar secara jelas karena soundnya kada baik. Nah makanya salah satu roh acara pada zaman ini adalah sound baik suaranya, salah satu berhasilnya acara. Lawan harinya kada hujan, nah itu tuh berhasil tuh acara. Bilanya harinya hujan parah ya Pian, kayak apa aja nyaringnya son kada dengar lagi dah, nyaring bunyi hujan. Ya Allah, kan layau tak kasih tuh teh. Itu bahari ulun dakwah tuh sorangan Pian bisa beda motor bahari, rancak bulik tuh sandal ditumpahi orang gangan. Adalah nama amanakan sandal tuan guru bahari kada ada. Orang kampung kada mengerti istilah menghormati tuan guru itu masih banyak yang kada paham. Sandal tuan guru disipak-sipak. Ulun pernah kayak ini sandal sabalah di sini, sabalahnya di sana.
minik ulun cari sandal mana lih je ulun maniton rumah sandal ulun nih nah malih guru je hilang leh aja ulun cari ada tak kipai tak kesana kan kayak apa bahari belum lagi yang masuk ke pedalaman sakit jalannya sampai di dalam manusianya dasar kada mengerti wan urusan agama kada mengerti nang majelis itu aja bercampur aduk lalaki wan bibini campur aduk maksudnya duduknya kada batata kalau buhan pian kan mesti batata ada pembatas antara lelakian lawan bibini ini kada campur aduk di mana hendak duduk kayak gaduh-gaduh ya ulun berceramah di podium berdiri di tangahan sini binian padahal lelakian aturannya binian sini rahatan ulun berceramah nangis anak sidin nak menyusup di pedalaman pian nah si Acil maungkai susu di tengah majelis maungkai bujuran nah maungkai pas mana bujuran lawan ulun bebujuran nah handa kada melihat ya barangnya bagus dilihat ya berusaha pulangan apa jadi sambil berceramah tuh mbah anu akilar itu kayak apa kan tatamui pian kayak itu tuh mau di Banjar nih kan ada pang tatamu nang kayak itu nah di Banjar nih paham sudah kayak itu nah menang di pedalaman tuh pian tatamu ada kisah tuh bang dasar kan ada pakai filter sama sekali langsung nah live streaming ah hoi mbah nang trak buka baju nah selesai nyusul sudah ayo pakai itu ngalih bener ya Allah jakanya susudin kau tanyaman sedikit kan buat udut aja tuh susudin kau nangalih ini susu jangkau ini nangalih nih ini nangalih ya Allah ya Rabb dah kembali ke pembahasan toh nah, itulah kisah baharilah tuan guru di wadah kami ada nama meninggal dunia demikian yaitu pang bebacaan tuh tegas lalu ada nang sarik kayak itulah dipikirakan orang nah, cuman yang lain-lain itu biasanya ada pang yang kada kekerasan tapi cara halus yang main bisa diracuni orang tuan-tuan guru nih diracuni orang makanya ulun ada bisi paguruan yang kada mau makan di acara pokoknya bila mau undang sidin tuh sidin tuntung acara langsung bulik sidin kada mau disuruh makan siapapun nyuruh makan kada mau kita jangan sarikwan sidin lah memang prinsip sidin kayak itu disuruh guru sidin ikam bila di acara jangan makan di wadah orang ikam ni jasidin anu lamah buluan nah itu tuh aleh mun ulun ni kada ada perintahnya pang artinya tuh orang nyuruh makan nya kada cuma ingat waktu hendak makan tuh baca sholawat tuntung makan baca li ila fi quraisyin artinya ibarat ada racun hancur racunnya kayak itu nah ingat kayak itu ya ada nang bisa meracuni tuan guru supaya tuan gurunya lakas mati muak darah diracuninya atau bibinian maulahakan banyu supaya guru jatuh cinta lawaninya ada juga nah artinya tuh supaya guru ini tergila-gila lawan aku kayak itu nah guru ini jar anu model kayak menolak terus lawan aku nih jar tohok aku maipik gurunya kada heran jar dibuatinya pelet di dalam situ atau jaran goyang kabuatinya langsung bergoyang tuh bang ada nang kakak itu tuh lah anda boleh dah kawai makanya ainusu pandangan jahat itu selalu ada mengintai lawan kita nah makanya penting wirdus sakron dibaca setiap hari paling kada sekali kita memagari diri kita sur pagar dikandangi awak kita nih dan ujungnya tuh ada Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basharin aw syaitanin aw sultanin aw waswas fardud nadarahum fintikas wa qulubahum fi waswas wa aydiyahum fi iflas wa ubiqhum minar rijli ila ra's. Ini bacaan-bacaan yang sekira-kira menutup celah-celah kejahatan hendak sampai ke kita. Nah utamanya nang masalah itu tadi.
Tapi kada apa-apalah, sesekali tuan-tuan guru tuh kena santet, maklum. Kena macam-macam, maklum. Rasulullah pun pernah mengalami demikian. Lalu turun Al-Falaq lawan An-Nas gara-gara Nabi disantet. Nah, makanya nang wa min syarrin naffatsati fil uqad, nang meniup di umbul-umbul atau di bunikaan tuh ditiupinya. Ada orang mengirim nang kakek itu belindung daripada itu. Rasulullah pun pernah kena. Jadi mau ada tuan guru nang kena juga mutabaah benernya wan Nabi berarti. Tuan guru kayak itu bisa disantet orang, dikirimi orang ladi tuan guru kan dalam awas sakit sidin, dicari di medis kadeda hanya harau karena santet kan bisa nang kayak itu tuh. Cuman insya Allah ngarannya nyata santet orang baik, insya Allah ada aja jalan nang penyembuhnya tuh, ada aja kayak itu. Nah ya Allah, teruslah sedikit gini, sedikit gempian jam 9:30 lewat buat sedikit. Tadi jam 8:30 mulai sejam dah, sejam lebih sedikit. Sejam ke kurang, sejam lah kurang lebih itu. Dan barang siapa cinta kepada Utsman bin Affan, maka berarti sungguh-sungguh ia minta diberi nur yang dari Allah. Bila cinta lan Utsman bin Affan, berarti orang ini menghendaki nur dari Allah. Utsman bin Affan ini orang sugih pian, orang sugih, ini patut ditawasuli nih. Bahkan Sayyidina Utsman tuh bisi bini kedua-duanya anak Nabi. Ruqayyah dikawinakan Nabi lawan Utsman. Meninggal Sayyidah Ruqayyah, Ummi Kulsum dikawinakan lagi lawan Sayyidina Utsman. Andai Nabi ada lagi anak ko bibinian, ku kawinakan pulang lan Utsman. Imbah Ummi Kulsum meninggal tuh, ku kawinakan pulang andai ada. Cuma anak Nabi nang seikomnya Fatimah dikawini oleh Imam Ali bin Abi Thalib. Pintar Sayyidina Utsman nih, mana sugih mana pintar. Itu waktu kaum muslimin perlu banyu, krisis banyu, hanya ada sumur orang Yahudi nang bebanyu. Yahudi melihat orang perlu banyu, larang hanya menjual banyu. Akal Yahudi itu. Bila sudah orang rahatan langka, larang hanya menjual. Akal Yahudi. Minyak lamak langka. Misal sidin banyak bisi stok minyak lamak behimat, sidin naikakan harganya berpuluh-puluh kali lipat. Urang ngarannya perlu minyak lamak kayak apa? Mau kada mau nukar. Kan ngalihnya gurulah Jawa ini jar hidup nih saraba susah, minyak lamak ngalih dicari. Nah ulun menyikapinya kayak ini aja biar aja minyak lamak larang, biar aja bahan sembako larang, kita berdoa lawan Tuhan mudahan banyak berduit. Itu aja. Itu aja kada usah repot mikirkan minyak larang, kada usah repot mikirkan macam-macam larang, minta mudahan Tuhan banyak duit. Itu aja. Gitu jigin kada usah minik pian. Mau ki bener lah gitu jigin lah. Kada usah banyak pandir pian. Mau aja minyak lama larangnya. Jangan gin, berdoa ya Allah banyak iakan duit kami. Itu aja sudah. Sekira-kira kada mau pian. Bawa kurihing aja biar minyak lama larang tap kurihing. Nah, ada pengaruh juga nih minyak lama dan kurihing ada hubungannya. Nah ini Utsman bin Affan waktu krisis banyu, orang Islam perlu menukar banyu, larang orang Yahudi menjuali. Yuk kayak apa kepintaran Sayyidina Utsman di para kisidin Yahudi. Hakonkah pian menjual sumur nih lawan kami? Jadi Yahudi kada hakon. Bah andak aja berapa harganya kami nukari. Yahudi ini merasa dengar berapa maandak leh. Ayo wae. Ayo aja Yahudi ku jual separuh. Man nyepintar. Ku jual separuh sumur nek lawan pian. Ayo wae aja Sayyidina Utsman ku tukari separuh. Akhirnya sumur itu miliknya berdua. Sayyidina Utsman separuh, orang Yahudi separuh. Bila kana giliran orang Yahudi itu dijualnya banyu larang benar. Orang Islam paham sudah. Bila kana giliran Yahudi orang kada hendak mantri banyu, pacang juali orang. Bila kana Sayyidina Utsman gratis berataan.
Bila kena giliran Sayyidina Utsman bejurut orang ma antri gratis bang. Bila kena giliran Yahudi sunyi seikong dari nama antrinya. Mau Yahudi mikir akan je Yahudi mungkin ini terus aku nih kada pecang naik hasil jual. Baik ku jual hasil berdasarkan sudah wan Sayyidina Utsman. Akhirnya dijual oleh orang Yahudi sebukuan sumurnya. Selesai ditukari oleh Sayyidina Utsman lalu diwakafkan untuk kaum muslimin. Itu pintarnya Sayyidina Utsman. Luar biasa amal jariah Sayyidina Utsman lah. Kayak itu Sayyidina. Jadi makanya Nabi itu sayang banget dengan Sayyidina Utsman. Maka Sayyidina Utsman ini orangnya panyupan orangnya malu bener orangnya. Malu gitu nah panyupan. Sampai pernah jar waktu Nabi masuk Sayyidina Utsman tuh landau tak buka. Landau lain tampaha. Landau. Tahu ya lo kalau landau lah. Landau tak buka, Nabi masuk, nah mancap menutupi, kemudian kayak supan bener. Padahal landau lain tampaha. Nang kelihatan panyupan bener orangnya, Sayyidina Utsman luar biasa lah. Taruh sedikit gini, dan sedikit. Dan barang siapa cinta kepada Ali bin Abi Thalib berarti sungguh-sungguh ia berpegang dengan agama yang kuat. Sayyidina Ali minantunya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapupu sekaligus jadi minantu. Didoakan oleh Nabi itu waktu akad nikah, jama'allahu syamlakuma wa baraka alaikuma wa akhraja minkumal katsirat thayyib. Itu doa Nabi, mudahan Tuhan mengumpulkan kalian berdua, Nabi memberkahi kalian berdua, mengeluarkan daripada kalian berdua anak cucu yang banyak lagi suci. Makanya sampai wajah ini kita melihat anak cucu Nabi luar biasa tersebar ada di mana-mana. Itu berkat doa Nabi al-katsir at-thayyib, banyak suci pula. Setiap habaib, setiap syarifah itu pasti ada membawa satu sir daripada datuknya. Pasti ada. Entah di mana pasti ada yang mirip dengan Nabi. Ada habib yang hidungnya persis sama Nabi. Nang lainnya ada dana samanya, tapi hidung paling mirip lawan Nabi. Ada yang berataan kadada mirip lalu lawan Nabi, tapi rambut mirip lawan Nabi. Ada, pokoknya setiap habib, setiap syarifah pasti ada membawa satu daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu hebatnya habaib, itu hebatnya syarifah. Kalaupun misalnya dohirnya sama sekali kadada sama dengan Nabi, pasti ada sifatnya yang sama dengan Nabi. Pasti, itu sudah pasti dah. Allah berikan demikian berkat doa datuknya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imam Ali bin Abi Thalib. Ya Allah, untung benarlah Sayyidina Ali dapat mengawini anak Nabi yang paling dicintai oleh Nabi, yaitu Sayyidah Fatimah. Yang dikatakan paling mirip dengan Nabi itu Sayyidah Fatimah. Paling mirip, semuanya paling mirip dengan Nabi Muhammad. Sayyidah Fatimah, wanita suci, kada pernah haid, kada pernah nih al-batul, az-zahra al-batul, kada pernah haid, bersih. Bayangkan kada bisa haid tapi kawa batianan. Bayangkan tuh, ajaib. Membibinian wadah kita kada haid mau lah batianan. Mun wadah kami abadai, dah mau batianan, badai kami nyambet mandul. Kada mau batianan karena kada haid. Kan ada sidin kada haid tapi mau batianan, luar biasa. Wadah kami dah mau banyak orang bila kada haid tuh. Tapi ada untungnya bang orang kada haid tuh, lakinya kada usah parai. Nah, itu untungnya. Mana bisa haid nih lalu parai ya, seminggu parai, 4 hari parai, 5 hari parai kan kayak itu. Ya kata kawa.